CNDD-FDD ganza. Abagumyabanga komera, abakenyerarugamba kenyera zigume, imbonerakure shirira, abahumure humuriza igihugu, abarundi mwese komera. Ndakenguruka cyane yuko ngaha abanyakayanza twaratanguranye urugendo, nicyo gituma nzinanye na benshi, tuzinanye na benshi ngaha mu Kayanza na cyane cyane muri iyi komine ya Muhanga. Uwo munsi ni uwo gushimira Imana cyane, ni ugushimira Imana kuko murabona ingene tumeze uno munsi siko twarejo. Ubu ndagira ndababwire, kugira turonke amagara meza dutegerezwa kuba dushobora kwiha tugira umunezero. Ugiye ushaka kuja kuramutsa umugenzi umushikire, twinezereze turyoherwe. Kubera iki? Kuko twiha. Ntihagire umuntu azosubira kudutara gusega, ntihagire uzosubira. Kugira rero twihe, dukura amaboko mu mpuzu. Ubu rero tugira duhabuze ubuzima bwiza mu barundi bose. Kandi rero twebwe abagumyabanga ntidukorera abagumyabanga gusa, dukorera abarundi bose, kuko umwe igihugu twese turi umwe, umwe agwaye twese tuba tugwaye. Nicyo gituma tutazokwemerera umuntu n'umwe abikinebwe bagume yicaye ngo twe dukore tumugaburire, kiretse hariho abantu batishoboye, hariho abamugaye, hariho abatama n'abatamakazi, abo tuzobafasha kuko bajyana b'Imana yabashyizeho kugira ngo irabe ubuntu bwacu aho buhagaze. Nagira ndababwire ko abafise ubumuga dutegerezwa kubitaho. Erega niwabubona uwabaye impumyi, natwe Imana aciduha amaso kugira tumubonere. Ujya atagira amaguru, twebwe yaciduha amaguru ngo tumubere bekiye. Ujya muzobona tumva, Imana yaciye iduha amatwi yo kumva kugira tumwumvire, tumufashe nawe aba umuntu mu bandi, kuko ni ikiremwa c'Imana. Handitswe ngo ico cose wakoreye umwe umwe muri abo nije wagikoreye. Bane ba mama, dukore gushika aho bajya batishoboye nabo tubagira abantu, kuko uno munsi umenga ntibaruhebwa. Nabonye abavyeyi bavyaye umwana bagasanga afise ubumuga bacamunyegeza, bajya bamenye ko baba bakoze igicumuro ku Mana. Turashimira cyane abagira neza, aho harimwo abihebeye Imana tubona, hariho abafise amashirahamwe y'abagira neza, hariho n'abarundi b'umutima bafasha imfuvyi, abapfakazi, bafasha abafise ubumuga, bafasha koko abatishoboye, abatama n'abatamakazi. Abo turabinezerererwa. Rero ngira ndababwire, Imana yaduhaye ubutumwa ikiturema. Kandi ntagire uvuga ngo si Adamu cyangwa ngo si Eva, twese twamuka kuri Adamu na Eva. Imana rero ikiturema yaraduhaye ubutumwa, yavuze iti ndaguhaye iyi si, yirime kugira igutunge. None twase kubikora duca dupfa.